Alora, mi go sentìo de Iani Bruneo, queo de Vescovana. Go catà l'altro dì, no, me ga dito. Sempre lì al bar? Esato, queo che ga la pension lì. E me fa: "Ah", go dito, "da dove che no se vede?" "Eh", ga dito, "so stà in Thailandia." Po', can, go dito mi, fin in Thailandia, iera mia mai bela ciosa. "No", ga dito, "so ndà che bisogna fare un viajo che a catare me steso, no?" Deso xe pien de sta zente, no, che va in giro, ciapa aerei, 12 ore de voo, quatro scai, che ga a catare se stesi. Alora, quindi digo, ma tuta sta strada pa trovare. Alora mi, giusto pa fare un fià ciaro, no, te a testa, go dito, scolta un atimo, ora. Secondo mi bisogna partire da un principio base. Alora, tanto te ga da capire se ti si veneto o se ti si tailandese, visto che ti si ndà in Tailandia a sercare te steso, probabilmente te pensavi esere tailandese, e ora vedemo se ti si veneto, no? Ga dito, ma cosa voto? Magari uno xe nato qua. No, e ora. Se co te te svegli a matina, no, che te verzi, te senti a sveia, te verzi i oci, a prima roba che te pasa pal serveo xe na biastema, si veneto. Sì. No te pol vegnere da nesun'altra parte del mondo che sia el Veneto. Se dopo che te ga cavà chea biastema, o anca no te ga cavà a biastema, te monti in machina, te fè 20 chilometri traversando zone industriali e capanoni, pa rivare inte n'altra zona industriale co n'altro capanon dove che te lavori. De casa sto sado chi? Te si veneto! Fame sentire. E quela che mi cavà? No. Se dopo che te ga lavorà 8 ore, to 8 ore, par cui te si pagà, te te alzi da scrivania o dal tornio dove che te si, te smonti dal mueto e te vardi st'altri intorno de ti e te te senti un fià in colpa che te si drio ndare casa, e ti vardi e te te senti de doverte giustificare che solo dopo 8 ore de lavoro te vorisi ndare casa, disi, "Go da tore i putei al dentista." Ah, ok. Te si veneto, te si nato in Basilicata o in Germania, te si veneto. Se pena che te vien fora a lavorare, in to caso, e el to pensiero co te monti in machina xe, "Ah, me voria proprio un bel spriseto a Campari, eh?" Te si veneto, te si veneto, xe inutile che te vai fin in Thailandia. Bisogna che te capisi da dove che... Cosa voto capire chi che te si in Thailandia se te si nato soto el Gorzon? Se te si nato soto el Gorzon, te si fato de tera del Gorzon, gorzoniano te si, no tailandese. Andare fin in Thailandia a spendere un mucio de schei. No. A parlare na lingua anca che dopo a fine. No te capisi! Cosa capire te steso se no te capisi gnanca st'altri? Fadiga, eh. Esato. Quanta fadiga. Ma a fine, dove lo trova? Se steso. Ah. Lo gabia catà qua n'ostaria in Ponte, se l'avrà catà se steso. Poi che ga dito? Mucio de strada. Vo zo in ostaria in centro là, a Bangkok. Mia boni fare spriseto. 12 ore de voo, pa bere un spritz a Campari che fa anca cagare. Ben. Bisogna sercare se steso. Ah, nostra. Che intanto se ghemo catà. E ghemo catà anca noialtri, eh? Vai, vai. No, via, can, tuta salada, liqua. In Thailandia. foresto sino, t'ò mai visto mi. No te bevi vin, no ti magni el coesin, de chi te disei, de chi te disei. Chi te disei, chi te disei, chi te disei. Che te si bizaro, che te si pi moro, mi no te me piasi, te piase el laoro. Cin cin. Cin cin. A salute.